Rydym ni yn Gwelliant Cymru yn falch iawn o allu edrych yn ôl ar y gwaith gwych rydym wedi gallu ei gyflawni dros y 12 mis diwethaf, a hynny mewn partneriaeth a'n partneriaid a'n cydweithwyr ar draws GIG Cymru. Rydym yn falch iawn o allu rhannu yn hadroddiad blynyddol cyntaf erioed gyda chi. Adroddiad blynyddol sy'n dangos rhai o'r gwelliannau pwysig mae'r GIG yng Nghymru wedi bod yn gweithio arnyn nhw i ddarparu gofal sy'n ddiogel, effeithiol a dibynadwy. Yn ystod y flwyddyn diwethaf, fe lanswyd ein partneriaeth gofal diogel gyda Byrdau Iechyd ac Ymddiriediolaethau GIG Cymru a IHI gyda'r nod o gyflawni'r gwaith o ran amser ac o ran maint y gwelliannau o ran diogolwch cleifion a raddfa genedlaethol. Fe wnaethom yn gymryd ar gwaith o gynnal cyfnod yr canfod cenedlaethol ar gyfer rhaglen newydd GIG Cymru, sef rhaglen cefnogi diogelwch mewn gofal mamolaeth a newydd enedigol GIG Cymru. Mae'n partneriaeth ar Rwydwaith Canser Cymru wedi arwymuso wrth i ni barhau i gefnogi'r gwaith tuag at leirhau'r amseroedd aros yn ystod y llwybr canser. Rydym wedi datblygu a darparu hyfforddiant ar gyfer cyflwyno mesurau canlyniad ar gyfer gofal dementia i dros 1,000 o gydweithwyr i gefnogi gwasanaethau iechyd meddwl. Rydym wedi paratoi adnoddau ar gyfer pobl ag anabledd dysgu, yn ogystal â lansio hyfforddiant ar-lein. Rydym hefyd wedi cyd-gynhyrchu ymgyrch brechlynau hygyrch. Rydym hefyd yn falch iawn o fod wedi cynyddu ein portffolio hyfforddiant ar gyfer gwella trwy paratoi 5 cwrs newydd sydd ar gael nawr i gydweithwyr o fewn y sectorau iechyd a gofal cymdeithasol. Rydym wedi cyflawni hyn oll a llawer mwy. Rydym yn falch o fod yn gwneud gwahaniaeth gyda'r cydweithwyr mewn partneriad ar draws GIG Cymru. Gyda'n gilydd rydym yn symud ymlaen i wireddu gwelliannau i'r system cyfan ar draws Cymru. Ewch ati i ddarllen o rannu ein hadroddiad blynyddol. Bydd yn gyfle gwych i ddysgu mwy am y gwaith o geisio sicrhau gwelliant ar draws y system. Bydd yn gyfle hefyd i wybod mwy amdanom yn ymuno â gweithrediad GIG Cymru yn ystod y flwyddyn sydd i ddod. Bydd nyn yn cynnig cyfleoedd cyffrous newydd ar gydweithio a sicrhau gwelliant i ni ac ar gyfer GIG Cymru.